Үтүө күнүнэн Наммыт улууһун олохтоохторо уонна ыалдьыттара сирэ бу бүгүн күҥҥэ долгумутугар биһиэхэ Саха Айкут Саха Өрөспүүбүлүкэтин общественнай түмсүүтэ бу үлэлэрин туһунан биһиэхэ билиһиннэрэ кэлэн олороллор. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Сирэ бу эһигини истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэрэбит. Ол курдук Бурнашова Нинель Афанасьевна бу Саха Айкут коммерческая суох тэрилтэ салайааччыта. Алексеева Алевтина Афанасьевна уонна Аманатова Мария Николаевна Хамаҕата нэһилиэгин олохтооҕо, үлэ бэтэрээнэ, Дьөһөгөй ситимэ түмсүү салайааччыта, Кыайыы 75 сылынан Сөрүө бөлөх 75 бырайыак автора. Чэ, бу Саха Айкут диэн эмиэ киһи эмиэ интириэһиргиир, эмиэ бу сахаҕа бу биһиэхэ эмиэ чугас диэбит курдук. Дьэ бу түмсүү хайдах хаһан тэриллибитэ, туох ханнык сыаллаах соруктаах үлэлии олороҕут? Үтүө күнүнэн. Биһиги Саха Айкут диэн тэрилтэбит 2018 сыллаахтан үлэлээн саҕалаабыта. Ол курдук биһиги именно саха экотуризм саха сиригэр сайдарыгар тэбис-тэҥҥэ ылсыһан үлэлиэххэйин диэн санааттан тэриллибитэ. Ол курдук биһиги бастыыр проектпытынан буолар чэй таһараһын. Бастаан Бүлүүгэ сылдьан эрэммит биһиги Кейт Мартин аатынан чэй оҥорон таһаарбыппыт. Аата Кейт Мартин диэн этэ. Онтон булааны Бүлүү Олоҥхо ыһыаҕынан сибээстээн былырыын Нам улууһугар диэммит Мунах кинээс диэн таһаарбыппыт. Онтон үллээн дальше баран оттон уже хаһыс да чэйбит тахсыыта буолла. Ыраас санаа, саха айыккут диэн эмиэ чэйдэхтик. Бу саха чэйдэри кытта туохтуу дьүөрэлии бииргэ үлэлиибит. Ону таһынан була бу чэйбиттиттэн таһынан өссө биһиги шишка баранитынан бэс шишкатын баранитын оҥорбуппут. Ону курдук үлэлээн саҕалаабыппыт. Манна биһиэхэ тэбис тэҥ үлэлэһэр дьоннорбут элбэхтэр. Ол курдук бастыбытынан чэйбитин оҥорон таһаарарбытыгар үлэлэспиттэрэ. Саха ким Саха чайдэр. Саха чайдэр Ньургуяна Ромашикова уонна ону кытта Институт биологии Саран исписэлииһэ Варвара Семенова чэйбитин составын оҥорон биэрээччи. Аны биһиги бу чэйбит уруһуйугар көмөлөстүлэр биһиэхэ буоллаҕына биллэр саха художниктара, ол курдук Семен Луканси уонна ону таһынан Иннокентий Иннокентьевич Корякин. Сөп бу саха чэйи диэтигитчэ бу бэйэбит бу бэйэбит сирбитигэр бу үүнэн турар отторунан ханнык оттору ылаҥҥыт эһиги бу чэй оҥороҥҥут бу бар дьоҥҥо атыыга номнуо таҕыстаҕа дии. Иннин наһаа күүстээхтик ылсыһан саха чайдар бэйэлэрэ үллэспиттэрин Евгения Заморского ол курдук улахан састааба олоһон бырыһана иһин буолар Иван чай, кучу чай. Онно эбиллэн биэрэллэр, холобура Мымах кинээскэ эмиэ бэспит инньэтэ киирэн биэрдэ. Онтон бу Кейт Марден бутер буолана характердаах чэй буолун диэмит бу Кейт Марден курдук кытаанах чэй диэммит тугу биллэрдиит шиповник. Дөлүһүөн. Аха, уонна буоллаан крапива. Крапива, ону кытары бэс иннэтэ уонна Дөлүһүөн аха. Дөлүһүөн бэйэтин аха. Аха, ити ат үс атын атын суоттар буллахтар эбит. Онно бу туох Бүлүү 315 сыла диэн эмиэ бар. Былырыын Бүлүү куоратын 315 сыл буолта. Онно сибээстэммит эмиэ чэй тахсыбыт. Сен онтон бу бу инники былааҥҥытыгар холоро син биир элбэх буолуохтара дии. Онтон бу Кейт Марсин диэн бу эһиэхэ бу сирдьит сулус буолбутуттан саҕалаан бу саха чэй тахсыытыгар бу бэс эриэхэтиттэн барыанньа оҥоһуллубута. Бу кини туһунан дьэ биһиэхэ билиһиннэрин эрэ. Кими? Кейт Марден кими диир буоллахпытына Англияттан төрүттээх кини манна унньуктаах уһун айан айаннаан кэлэн араҥ ыарыытыттан сөптөөх именно саха сиригэр Кучутта диэн от үүнэр ону көрдүгэрбит. Ол аата Иван чай оппутун. Суох, Иван чай буолта. Онно хас да версия бар. Ол гынан баран итиннэ этиллэр Үөрэ ото дииллэр. Үөрэ ото. Билин үөрэтэ сылдьаллар ити оту билиҥҥэ үөрэтэллэр буолаа дии. А так кини кэлэн баран били билбит оказывается буола не излечивает буолаа дии, а тохтуур облегчает болезнь диэбит. Онтон дальше бу саха иһигэр кэлийтэлээн кини именно Бүлүүгэ тиийэр, ол Бүлүүттэн тиийэн кини туох диэн элбэх пааран ыарыһахтар баалар, онон туох лааҕыр тэрийэр. Бүлүүгэ. Туспа олордон эрэ. 1895 сыллаахтан ити тугу үлэлиир лепрозорий арылар буолаа Онно элбэх баай киһи ылсан үлэлээн билиҥҥи интернатынан психоаналитический интернат бар. Вот. Кини былырыын 160 саҕан туолбута, онон аллаабы чэй оҥорбут таһаарбыт. Итини тэҥҥэ үлэлэспит дьоннор бу улахан махтал, ол курдук Бүлүү олохтоохторо, Бүлүү общественнай организациялар, ону кытта интернат үлэһиттэрин кытта олохтоохторо. Сөп-сөп. Өссө ону таһынан эһиги Кытайга договор түһэрсэн. Ол Нам Бүлүү улууһа договор түһэрсэн сытар Хиган куоракка. Ол ону тиийэммит биһигини эмиэ бу Сыйбаачайы боппуруоһун туруорсаһан эмиэ тиийэ дьиэппит. Участка быһыына кытыннахпыт диэн. Ону кытта Мирнэй куоракка Западная Якутия эмиэ кыттыылаахпыт. Онон сиэн туохпут элбэх дьаһанын Ситиһиигит. Ситиһиилэрбит. Ол курдук быйыл эмиэ ситиһиибит наһаа ситиһиилэрдээхпит. Онон өссө Быйыл оттон туохха кытынныбыт? Ил Дархан граныгар. Инньэ гынаммыт кыайаммыт астынан үөрэн ахан олоробут. Ол онно буолларна бу Кэт Мартин туһунан сулус оҥостоммут, арый даҕаны туохпутун уларыттыбыт. Ис хабаанын үлэбитин өссө күүһүрдэн өссө улаатыннараарыбыт. Ол курдук буоллаҕына туох диэн. Сүрүннээн бу улахан суолтаны уурдубут кырдьаҕастарбытыгар тоһоҕолоотубут сөп. Кырдьаҕастарга буоллаҕына улахан суолта уураммыт, холобура ити дьиэҕэ олороллор дии, дом престарелых олороллор. Ол олорго буоллаҕына туохтары оҕолору туохтуохха диэн, чугаһатыахха диэн толкуйдаатыбыт. Оччотугар булааны бэйэ-бэйэлэригэр холобура ситэрсэн, бэйэ-бэйэлэрин үөрэтиһэн, үчүгэй баатык маннык туох буолуо диэммит, төгүлчү туһалаах буолуо этэ диэммит. Ол курдук холобура кинилэр буллаана эбээ-эһээ оскуолатын аадьа ыытар кыахтаах дьоннор, онтон буллаҕына оҕолор буллаана кинилэргэ сиэннэр курдук холобура сыһыаннаһаннар, холобура бэйэ-бэйэҕэ үтүө сыһыаны үөскэтээрибит. Итинник толкуйдаан таһаардыбыт. Онтойбут буллаҕына туох диэн именно общественнай инициативаҕа бу улахан туох суолта ууруллар, бу туохпут бырайыакпыт. Ол курдук буллаҕына туох диэн өссө Саха СССР 100 сыла туолуохтаах дии 2022 сыллаахха онно буолан 100 лучших диэн туохха инициативаҕа бу киирэн турабыт. Инньэ гынан эмиэ үөрүүбүт муҥура суох. Оннуктан этэн таһаарар буоллахха, оттон бу кырдьаҕастарбытыгар булан скандинавскай хаамыыны үөрэтиэххэ, киллэриэххэ диэн эмиэ бырайыакпытыгар былаана туохтардаахпыт, былааннардаахпыт. Эко именно туризм буоллахпыт дии. Ол иһин былаана эко-встречалары толкуйдааһын диэн, оту-маһы үөрэтии диэн. Оннуттан кинилэр эмиэ бэйэлэрэ эмиэ биһиги эмиэ тэбис-тэҥҥэ оппутун-маспытын үөрэтэ таарыйа туохтуохпут диэн, хомуйуохпут диэн, ону таһынан өссө ити календула, мята эҥин диэннэр бааллар диэн эмиэ наһаа туһалаах туохтар эбиттэр, оттор эбиттэр. Аха, ону буланы холобура бэйэбит уруокка ыһаммыт, холобура эмиэ хатараммыт туһаҕа таһаарыахпытын сөп эбит диэммит. Ону таһынан оттон туохтар маастар кылаастара оҥоруохха сөп диэн толкуйдаатыбыт. Ол курдук былааны холобура биһиэхэ валяниеннан дьарыктанар дьоннор бааллар. Ону таһынан бу туох кылынан дьарыктанар дьоннор бааллар. Ол олор былааны кыттаһан биэрэннэр, холобура биһиэхэ эмиэ туу улахан күүс-көмө буолуохтар этэ диэммит. Ол аата бу түмсүүгүт эһиэнэ элбэх хайысхалаах үлэлии олорор. Онтон өссө ол туризмҥа өссө туһаайаммыт, туохтары маршруттары толкуйдаатыбыт. Ол курдук былааны биһиги Сахабыт сирэ олук ытыктанар, олус үчүгэй кэрэ сирдэрдээхтэр. Холобура, Булууска, ити Күрүлүүргэ да буоллун да, Хаҥаласка холобура. Өлүөнэ очуостарыгар иҥин тиийбэтэх дьоннор элбэхтэр буллаайдыр. Сөп, ону ол кырдьаҕастарбытын эмиэ холобура толкуйдааммыт, холобура туох оҥороммут, уу маршрут оҥороммут онно Аммаҕа холобура бараһыртыбыт, бу туохха оруон успейдааммыт, Харама хайатыгар диэн. Сөп, ону буланы туох дии, ытык сирдэр ити хайалаах сирдэр холобура киһини ыраастыыллар бастатан туран, уонна буоллааны холобура киһи өйүн-санаатын сааһылыырыгар иҥин олус күүскэ дьайаллар эбиттэр. Сөп, инньэ гынан былааны Аммаҕа үөрэ-көтө бардыбыт, уонна бу Харамаҕа тахсаммыт олох былаахпытын өрө ууммуппут, хаартыскаҕа баар, наһаа үчүгэй. Оннуттан Аммаҕа 2019-ка спартакиада буолбута дии. Инньэ гынан наһаа үчүгэйдик тупсан ахан турар эбит олох аатуо Амма. Астык да астык. Онно улаана бараммыт дуоһуйан, астынан олох өрүһүгэр олох сөтүөлээн, аны бурдуктарыгар бу түһэн иһиннээн утун. Наһаа үчүгэй. Бу маннык курдук холобура күөлэһийэн ахан кэллибит, астынан ахан кэллибит. Наһаа үчүгэй дьоннордоохтор эбиттэр, олох наһаа үчүгдүк көрүстүлэр. Ол курдук холобуруттан бурдук кырдьаҕастарбытын холобура илдьэ бараммыт үөрдэн-көтүтэн кэллэхпитинэ наһаа үчүгэй буолсук диэн. Оттон ону таһынан буоллаануттан барахсаттар инбэлииттэр эмиэ бааллар. Холобур барбат игин дьоннор. Ол олоро эмиэ токкуйдааммыт холобура. Ол барбыппытынан бүтүннүү видео устабыт. Хаартыскаҕа түһэрэбит уонна булааны именно виртуальнай туох оҥоруохтаахпыт. Именно путешествие диэн уонна кинилэргэ эмиэ холобура онно тириэрдэбит буллаадьы көрдөрөбүт иҥниибит. Ити курдук уонна буллаанытын Горнайга эмиэ наһаа үчүгэй сирдэрдээхтэр. Онно тиийэ сылдьыахпытын баҕарабыт. Бүлүүгэ, аны Ньурбаҕа эмиэ туохтаахпыт былааннаахпыт диэбит курдук ити курдук. Онно буланыттан бэйэбит ытык сирбит Эҥсиэлибит хочото тыый оттон туох бөҕө буоллаа эмиэ бэйэтэ ытык сирдэрдээхтэр. Ол онно эмиэ хайҕалга сылдьыахпыт диэммит. Онуттан музейдар кытта иһин барытыларын кытта туохтуубут сибээскэ тахсаммыт үчүгэйдик күүскэ үлэлэһэр санаалаахпыт. Ол иһин булан холобура биһиги бэйэбит аппаанабыт туга музей Илья Егорович Винокуров аатын сүгэр. Инньэ гынан холобура киниэхэ эмиэ кэлэммит туохтаан барабыт. Көрсүһүннэрэн, холобура музейга аҕалан иҥиннэ. Ити курдук туохпут киэҥ далааһыннаахтык үлэлиирдии санана сылдьабыт. Оту бу үлэлии олороргут таһынан былаан инники былааҥҥыт эмиэ кистэл буолбатах буоллаҕына туох баарый? Так, иннитэ булахта биһи бу аспыт быһаҥарды аспыт ыйга балаҕан ыйыгар сөбүлэҥ эмиэ түһэрсэрдиин бу улууһугар баран сыыппыт. Аты быырыҥаттан олорбут тэҥҥэ үлэһэбит диэххэ Ол иһин хас биирдии биһиги сахалыы сиригэр олус элбэх бэйэтэ дьикти атыннык дьарыктанар киһи бөҕөтө баар. Ол курдук биирдэстэринэн бу Мария Николаевна буолар буоллаҕа дии. Балар да силбэһэн тэҥҥэ тэбис-тэҥҥэ илдьибит олус сиэйдэһэн ылсар. Туой хас биирдии киһи бэйэтин опытын ыстаһан, оччоҕуна биирдэ туора тахсар буоллаҕа дии. Ол курдук Ньурбаҕа оҕуруотчут эмиэ Агафья Тарасова бар. Агафья ты диэн элбэх киһи истиитэ буолуо кини сүбэтин аха оҕуруокка сүбэтин буоллаҕа дии. Биһи сибэкки дуунньабыт холобура дии. Ол курдук ол дьоннор опыттарын атастаһалларыгар олус үчүгэй туох дьаһаныбыт бараларын холбоон оҥорорго диэн. Ол курдук була биһиэхэ Бүлүүгэ эмиэ туох баар Ирина Петровна Прокопьева эмиэ бэйэ туспа отоһут. Ол кини кини аат кини эппитинэн эмиэ битимин чэй таһара тахсаары турар бу. Туох отунан? Кини бэйэтэ эмиэ туспа составтаах. Онтугутун эмиэ бу институт биологии саран специалиһа үлэлэтэ сылдьаллар. Ол онон сибээстээн бу силбэһиммит үлэлиибит сөп. Ол курдук бу Хатыҥары оскуолата Илья Егорович Винокуров оскуола оҕолоро бизнес-школалаахтар дии туспа диэн. Олору кытта тэбис-тэҥэ баралан холбоон үлэтирдии санаалаахпыт. Ол курдук приюттар эмиэ хас да приюттарга тахса сырыттыбыт. Ол сыана маннык тэҥҥэ киһи бэйэтин айылҕатыгар чугас буолара наада диэн, тем более биир сахалар бэйэбит айылҕаттан айылҕа оҕороллохпут Ону кытта силбэһиннэрэн барытын тэҥҥэ оҥорордук санаалаахпыт диэн сөп. Сүрэхтэн сүрэххэ бэриллэр диэн. Ол курдук бу 2016 сылтан саҕаламмыт биһиги бу календарьбыт тахсыбыта. Бу календарынан дьарыктанар бу Варвара Семеновна проега бу. Онтуота олус үчүгэй бу хартыынатын ыйдааны уже икки сылыгар 2019 сыллаахчы бу 2016 сыллаахтан Иннокентий Иннокентьевич Корякин ыйдара киирдилэр. Анаан минээн бу былырыын биһиэхэ ыйда ый буоллаҕына хайдах киһиэхэ сабыдыала эмиэ олус күүстээх. Ол курдук буоллаҕына оҕуруокка эмиэ хаһан олордоро маны элбэх бай киһи туһана сылдьар. Уонна биһиэхэ бу манна хас туон аайы сүбэлэр баалар киирэн сөп. Ол курдук биһиэхэ оҕуруотчуттарбыттан саамай туохтаах Аха, биллэр, уже кинилэр кинилэрин туһанар дьоннор кинилэрин киллэргэ тиксэр. Ол курдук олорон Мигалка Мария Семеновна Уус-Алдыттан төрүттээх кини буоллаана сүбэтэ киирэ сылдьар. Бу Афанасьева Екатерина Александровна диэн бэйэтин Лилия олордооһунан дьарыктанар. Ботаническай садка. Онтуота быйыл наһаа үчүгэй выставката буолла. Бэлэр тус-туспа бары суоллаах иистээх дьоннор буоллар. Аха, олору холбооммут маннык үлэлэтэрбиттэн олус диэн бэйэбит астынабыт даҕаны уонна онтон күүс уохламмыт бары тэбис-тэҥҥэ үлэлии сылдьабыт. Өссө туспа проектордаахпыт, онтукабыт былаана бу быйыл 2000 үрдү аһылга өссө биир атын проект олоххо киирэ сылдьар. Онтукабытын былаана оттон зумунан через 200 киһини холбооммут онтукабытын дьарыктаппыт диэн санана сылдьабыт. Туспа онтукабыт проект, это быыһынан проект была дии. Онон дьоннор бэйэрэ ким баҕалаах киһи биһиэхэ кыттыһан сибар үлэлиэхин диэн эмиэ ыҥырабыт. Эһиэхэ бэҕэтигэр утары тахсан сибээскэ тахсаннар. Оннук була. Кыттыһан сөп була. Аа, сөп сөп. Чэрэ, бу кэнники бириэмэҕэ көрдөххө, дьону кытта кэпсэттэххэ даҕаны уонна бу аныгы үйэ буолан WhatsApp-ка эмтээх үүнээйилэр, оттор диэн араас группалар бааллар. Бу кэнники бириэмэҕэ, инэн көрдөххө, кэнники бириэмэҕэ дьон бу аптека, балыыһа эҥинэн үлүһүйбэккэ, бэйэлэрин доруобуйаларын, бу бэйэлэрин төрөөбүт айылҕаларыттан туһанан көрүнэ истэр буоллулар. Сөп онно ону таһынан эһиги даҕаны пропагандаҕа маннык ыйыгыт кэллигит уонна бу үлэҕит хамнаскыт даҕаны онно дьоҥҥо киэҥник аа Сөп. Дьэрэ хоту улуустарга эһиги тиийэ артыгыт дуо бу маннык бу проектына? Пока хоту улуустарга тиийбэккэ сылдьабыт. Ол гынан баран эмиэ булунунан хас тиһиннэн эмиэ тустардаахпыт, дьоннордоохпут. Тимис тэҥиллэн биһиэхэ ими туохха да аһарыта хаһдылар группабытыгар. Эһиги бу оккутун халара хаттан үргээтий. Биһи бөрө өтүн биэрэхтин сөп диэн индин тахсаллар холобура. Аха. Ону ото биһиги инники былааммытыгар ити киирэ сылдьар. Баар сөп. Тоҕо диэтэххинэ биһиги сахалыы сиригэр барытын оттон тохторуһарбыт буолар, үлэһэрбит буолар, онно Наһаа үчүгэй буолбута, онно бири былааннаахпыт. Оннуттан холобура Бүлүүгэ наһаа үчүгэйдик кытыан үүнэр. Холобура биһи эҥэр холобура улаханнык үүммэт. Ити курдук холобура туохтардаахпыт. Биһиэхэ холобура үөрэ наһаа үчүгэйдик үүнэр. Үөрэ от, аһаа холобура. Ити курдук холобура бэссэбит, оссабыт, ити крапивабыт эмиэ Бүлүү диэки наһаа үчүгэйдик үүнэр. Биһиэхэ холобура үүммэт от буоллаҕа дии. Ити. Ол иһин буолла бары улууһу барытын хабаммыт, наһаа үчүгэйдик бэстэн ылсан олоруохпутун баҕарабыт. Ити курдук холобура үтүө дьоннор баар буоланнар бэйэлэрэ бэйэлэригэр хайдары туохтааммыт силбээммит тахсан иһэллэр үчүгэйдик сибээскэ. Дьэ бу аны ол даҕаны бу оту эмиэ үргүүргэ, оҥорорго, хомуйарга эмиэ бэйэтэ туһунан күннээх-дьыллаах, чаастаах бириэмэлээх диэбит курдук буоллаҕа дии. Итиннэ дьэ бу анаан-минээн дьарыктанар дьоннор баар буолуохтаахтар. Үргүүргэ атын дьон булуо, хамаанда булуо диэбит курдук, онтон дьэ бу обработкатын лаборатория оҥорорго эмиэ атын хамаанда үлэлиирэ буолуо. Оннук да буолла дии. Биһиэнэ холобура биһиги бэйэбит ити чэй холору оҥорон таһар ити курдук бэйэбит оҥорон таһарбаппыт буолла дии. Саха чэйдэрэ кытта ити договор түһэрсэн бараммыт кинилэр холоро бэйэлэрэ оҥороллор. Ньургуйаана ну бэйэ бэргит олох күүстээх баати бэйэтэ олох баран үргэһэн бэйэтэ олох хабааннаах үлэлиир киһигит. Ньургуйаана толору ааты хайаларын оҕото буолар? Ньургуйаана Юрьевна Замашкова диэн. Хаҥаластан түптээх кыс. Хаҥаласка үчүгэй туох арыннылар бэйэлэрэ. Туох мини-завод курдук. Онно үчүгэй үлэлэтэ олороллор туохтарын туох баар оборудованиеларын барытын ыллылар. Ону таһынан буоллаҕына Хаҥаласка эмиэ оскуола бар. Ол оскуолаҕа эмиэ кинилэри кытта эмиэ тэбис-тэҥ үлэлииллэр, эмиэ тугунан хааччыйдылар аппарааттарынан. Инньэ гынан буоллаҕына наһаа үчүгэйдик туохтууллар. Дьиҥнээх олох чэй оҥорон таһаараллар. Хатарыыта, курдуута игин барыта туох технологиянан барыта барар дьиҥнээхтик. Аны буоллаҕына наһаа күүстээхтик, далааһыннаахтык тахсан эрэр ити кыыс. Инньэ гынан буоллаҕына араас дойдуларга барытыгар туохтаан эрэр. Сибээскэ тахсан уже бэйэтин чэйин эмиэ туохтаан эрэ таһааран эрэр. Сделано Якутия диэн наһаа үчүгэйдик туох бренд оҥорбуттара дии. Ааха ити көмүлүөк Ольгата ааха туохтаах салайааччылаах. Инньэ гынаннар наһаа үчүгэйдик үлэлэтэн биһиги сахабыт ото маһа наһаа үчүгэй бу туохтаах диэн туһалаах диэн уже туохтаатылар кинилэр. Биһирээтилэр. Биһирээтилэр. Аа, сөп онно бу манда бэйэбит оҕолорбут Илья Винокуров аатынан Хатыҥыры орто оскуолатын оҕолоро эмиэ бэйэтэ лааҕыр иһинэн дьарыктаналлар. Алексей Афанасьевнаһын бэйэм итиннэ ити оҕолор кытта үлэлэһэ сылдьаҕын. Үлэлэһэбит. Биһиэнэ буолан осена 2017 сылтан школьный бизнес инкубатор булбуппут. Ол онтон ылата буллан ханнык хайысханы ылабытый, тугу ылабытый диэммит барытын онтон эмиэ дьаарыстаннахпыт дии. Ким ханна чугаһанан. Инньэ гынан булана оппутун хайатар даҕаны хомуйуохха наада эбит диэн толкуйдаабыппыт гынан баран хайдах туох диэммит хата ровно ити ким тахсан кэлбитэ. Ньургиана. Ити интириэһинэй баайбыт бэйэтин ник туохтанар эбит. Аха суолун арыллан үчүгэй баайдык аха. Ровно тахсан кэлбит уонна эһиги чугаскыт, ол иһин уонна биһиэхэ отто маста хомуйаҥҥыт ыттаххытына биһиги аадьу таһаарар кыахтаахпыт диэн. Ону наһаа үчүгдүк договордаспыппыт, үөрбүппүт уонна үөрэн бараммыт оттон хомуйдахпыт дии. Саамай үчүгдүк хомуйбуппут дөлүһүөнү. Дөлүһүөн ото. Э ото оттуга. Отону аһын хомуйаммыт. Ити булланна холобура дөлүһүөнү булланна саамай үчүгэйэ диэн ханнык баҕар чэйкиэриэххэ сөп эбит, ону баны туһата наһаа улахан эбит. Ону таһынан маннык диэн буолла дии биһиги именно хас этэбит ити кистээх пай оттоохпут хайа да атын дойдутуттан тэҥҥээтэххинэ концентрациятын наһаа кистээх диэн этилэр. Онтукабыт былаана бэйэҥ тиргэҥҥин үүнэн отун өссө эйиэхэ элбэх иҥэмтиэлээх элбэх Ол иһин хас биирдии киһи бэйэтэ үөрэнэн, хайдах бу грамотно диэххэ сөп дии. Итини үөрэнэн хас биирдии киһи чэйи бэйэтэ оҥостон сөптөөх диэн итинник пропагандалаан олоххо киллэрэ Чэ, уонна элбэх киһи билбэтэ буолуо. Бу эһиги бу кэпсии олорор чэйдэргит атыыга ханна баалларый? Тырка Туймаада ол ким чэйигэр атыландырдаҕа дии. Биһиэхэ ити холобура Ньургуйаана улахан махталбыт диэн буолар кини биһиэхэ түмүстэҥҥэ үллэһэн биһи эппиппитинэн били Петр Марзанатын чэй таһаарыыга буоллун Бүлүү икки 95 сылынан ол махталбыт улахан а так ити саха сирдэр чэйдэрэ олус элбэх арааһын элбэх даже остуоруйалаах чэйдэр кытта тахсаннар киһи эрэ астынар холобура атын тас дойдуга хаарыгыннаххына бэлэх оҥостон илдьэ барарга олус үчүгэй сахабыт сирэ чэйэ дьоҥҥо уунарга олус үчүгэй. Ону сакалаат оҥорор кыыс баар эмиэ. Ону кытта эмиэ тэбис-тэҥи наһаа үчүгэй оҥороллор, набор оҥороллор чиидэрин кытта. Сенин наһаа маладьыастар. Сөп инньэ гынан оччоҕуна оччотугар биһиги дьэ бу күүстээхтик бу бэйэбит айылҕабыт отугар дьэ болҕомтобутун ууран дьэ олохпутугар туһанан бар дьоҥҥо үчүгэйи оҥорон эрдэхпит дии. Уонна бу эһиги искитигэр бу түмсүүгэ эмиэ бу эһиги кытары тэҥҥэ кэлэн олорор Мария Николаевна. Дьэ бу Сүрү олбох 75 бырайыак автора. Дьэ бу бырайыагын туһунан биһиэхэ баҕалса сырдат эрэ. Үтүө күнүнэн биһиги бу бырайыакпытын аан бастаан Бабырин Баччааровна тэрийбитэ. Аан бастаан мин бу Олоҥхо дьиэтин кытта үлэлэһэр гына Вера Васильевна Колпашникованы кытта наһаа үчүгдүк сүбэлэһэммит. Аан бастаан маастар-кылааспын Олоҥхо дьиэтигэр биэһи биирдэ диэн ыыппытым. Онно дьэ ол кыргыттарбын биһи бэйэбит Дьэрэкээнэ диэн түмсүү кийииттэр түмсүүлэрэ баарбыт. Олор кэлэммит биэһи биирдэ диэн биэс тугу биирдэ көрөн билэн үөрэнэн барар гына кырдьаҕастарбытын анааммыт оҥорбуппут. Онтон Вера Васильевна Олоҥхо дьиэтигэр олох маастар-кылааста оҥор диэн көҥүллээн, миигин кытта тэҥҥэ үлэлэс диэн үлэлээммит, кинилэри кытта ыкса сибээстээхтик билин үлэлээммит. Былырын проект суруйбутум, ровно бу сэтинньигэ туох диэмин. Киһи, саха киһитэ былыр эр дьоннорун хайдах харыстыылларый диэнтэн толкуйдаатым. Онно була Кыайыы 75 сылынан именно бу эр дьоннорбутун биһи бу олорор сирдэриттэн харыстыахтаахпыт диэн. Былыргы ити литератураны ааҕан бараммын туохтаабытым эр дьоннорбутун биһиги былыр ити балаҕаҥҥа тымныы балаҕаҥҥа олорор сирдэриттэн олбохтортон саҕалааннар харыстыыллар эбит. Ити курдук сөрүө олбох, саахымат олбох, тирии олбох диэн арааһа баар буоллаа дии. Ону санааммын, ону туохтааммын дьэ бу проект оҥорор эбиппин. Биһиги уолаттарбытын ити массыынаҕа олороллоругар, ити дьиэлэри олороллоругар эр дьоннорбутун өрө тутуоххайын бу олоро сирдэриттэн диэн. Санааммын Кыайыы 75 сылынан ити проегы таһаарбытым. Оннуттан мин баҕалаахтарын ыҥырбытым. Аны билигин биһиги ол сөрүө олбохпутугар 75 устууканы оҥоруохтаахпыт диэн олох былаан ылынан бараммыт 75 устууканы оҥордубут. Баайан бүтэрдигит. Өрөн бүтэрдэ. Кылынан сиэлинэн өрөн бүтэрдибит. Аны сөрүөбүт биһиэнэ үс мин кинилэртэн ирдиибин үөрдэр дьоммуттан үс сөрүөнү. Үс сөрүө олбоҕу. Ол аата биһиги үс куттаахпыт. Онон бу бастакы хардыыны үс, үс сөрүөнү оҥордулар. Кинилэр ол аата уже бу сахалыы тыыннаах биһиги төһө баҕара улахан сөрүөнү оҥорор кыахтаналлар. Ол курдук биһиги бастакы сөрүөбүт салгын кутун кытта тэҥнээх ити таҥалай ойуулаах сөрүөбүт буолар. Сөп. Онтон иккис сөрүөбүт буоллаҕына ийэ куппутун кытта сыһыаннаах күн сөрүө диэн, ол аата төгүрүк сөрүөнү оҥоробут. Оҥордулар. Барыта тустуһунан. Барыта тустуһунан. 75 устука барыта тустуһунан. Барыта тустуһунан. Сөп. Онтон үһүс сөрүөбүт буоллаҕына буор кутка тэҥнээх ити дьэ саахымат ойуулаах, оһурдаах-мандардаах сөрүү буолар. Ол ата саахымат диэн холобур биһиги буор кутка саахыматтыы хааман аттан биһи буорбутугар сиргэ сылдьар буоллахпыт дии. Сөп. Онно хайааммын туохтааммын оҥотторбутум. Иннигинэн биһиэхэ билигин 22 киһи туохтаабыта бу манна балык бэчээттэ туохтаан илиибинэн суруна сылдьабын. 22 22 киһи кыттыыны ылла. Сөп. Кырдьаҕастар эрдэриттэр да бааллар, орто саастаахтар да бааллар. Сөп. Олор бары үстүү, түөртүү, даже биэстиини игин оҥордулар. Даже улахан тэллэх сөрүөнү кытта оҥордулар. Сөп. Онон наһаа туохтууллар астыналлар, үөрэллэр бу кырдьар сааспыта кырдьаҕастар кырдьар сааспытыгар дьэ бу сөрүө диэн тугун дьэ биллибит диэн махталлара наһаа сүрдээх улахан. Онтон эдэрдэр буоллаҕына уу дьэ биһиги бу наһаа үчүгэй биллибит дьэ дьиннээхтии саха тыыннаах дьон буоллубут диэннэр. Олус туттуллар. Иллэҥ бириэмэлэригэр олору биэрдилэр даҕаны материала баар буолла даҕаны. Материал баар буолла да туохтаабытынан киирэн барар. Саха дьахталлара бу тохсунньу тоһуттар бу кыһыҥҥы бириэмэҕэ уһун кыһыҥҥы бириэмэти бириэмэҕэ оһох иннигэр олору иистэнэллэр. Ол курдук ото кинилэр күөх экран иннигэр дуу. Оннук ээ. Оннук күөх экран иннигэр олорон дьэ имэрийэ олороллор. Имэрийэ олороллор доруобуйа туһалаах бириттинэн Бириттэнэн бу саха тыынын уһуктар, ис кутун ыраастанар, тас кутун хаххаланар диэбит курдук буолар барыта. Сөп. Онтон бу инники былааҥҥар эйиэхэ туох баары өссө бу маны бу биир бырайыаккын номнуо оҥорон бүтэрдин. Дьэ билигин эмиэ тугу эрэ атыны олоххо киллэрэри эмиэ Оттон бу билигин карантиммыт бу пандемия мэһэйдээбэтэ буоллар былаан элбэх. Мин билигин буоллаҕына именно туох Саха киһитэ туттар тэрилин оҥотторбуппун баҕарабын. Холобур, мин быйыл выставкаҕа туох куйуур оҥорбутум. Аны балыктыыр куйуур. Ол балыктыыр куйуурбун билигин бу дьоннорго үөрэтиэхпин баҕарабын. Саха киһитэттэн былыр-былыргыттан балыгынан аһаан, балыгынан туохтаан тыыннаах хааллаҕа дии. Ол ону эмиэ биһиги оҕолорбут, ыччаттарбыт, дьоннорбут, эр дьоннорбут билигин балыкка наһаа элбэхтик сылдьар буоллулар. Онон ол ону үөрэтиэхпин баҕарабын. Туһанныннар диэн. Туһаннынар диэммин. Сөп өрүүтэ баайыта эмиэ олус туох. Бэйэм эмиэ бу өрүүтүн кимтэн үөрэммитим Москвитин Алексей Никитичтан үөрэммитим. Көрдөһөммүн үөрэттим. Кини эмиэ маннык тугунан өрөр эбит. Только кинини били саппаллаа дии. Мин былааны именно кылынан оҥорбутум, сиэлинэн оҥорбутум. Үйэлээх буолар. Үйэлээх буолар. Түҥ былыргылыы олох өбүгэлэрбит туохтарын. Онтон бу билигин бу карантин бириэмэтигэр Zoom диэн оҕолорбут даҕаны бастаан саҕалаатахтара дии. Онтон дьэ биһиги дьэ улахан дьоммут диэн курдук. Итинни сатыы тутта үөрэннэххинэ онтон эмиэ үөрэтиэххэ сөп. Карантин неге уже мастер-класс ыыппыты. Аны иварабалабатах иибин да Мастер-класс видео тугунан видео туох видеонан Звоногунан. звоногунан видео звоногунан оҥорбутум. Онно буллаҕына бэйэлэрэ биир чааһаны биир киһиэхэ. Уонна утарыта көрсөн олорон били карантин буолбутугар мин наһаа элбэх киһини кытта алтыһа сылдьаммын эмискэ саҥата суох буолан бирэмэ сыҥаам тоҥмута диэбит кыыллар Бирэмэ сыҥаам тоҥмута. Онтон саан эмискэ санаатым, ээ мин оттон бу олорон эрэммин мастер-класс видео звоногунан утары көрсөн олорон оҥорбоппун дуо диэн. Иннинэн оннук биллэр ыыппытым бассаапка. Онно ыыппыппар 60 киһини үөрэттим. Араас темаларынан араас. Холобур, кыл хатыыта, сир хатыыта, аҕыс кыны утаҕынан өрөөһүн, туох стиль көрүүтэ гин диэбит курдук. Ону биир чааска. Биир чаас иһинэн биһи маннык утарда. Инньэ гынан бу карантин бириэмэтин Улуус бөҕөҕө кэрийэн кэллим мин. Ыҥырыга сылдьан. Ыҥырыга сылдьар курдук буоллум сэ. Просто ыҥырыга барбаккабын эрэ просто били биир чаас Томпоҕо тиийдим, Муомаҕа тиийдим. Ити Бүлүүлэргэ хас да киһиэхэ улуустарынан дьоннор эрийэн кэлэллэр. Аны мин туохтуубун бириэмэтин болдьоһобун, бачча чааска эрийиэҕим баар буола материалгын бэлэмнэн диир. Оннук 60 киһини үөрэттим инньэ гынан дьэ онно саҥараммын иҥэрэммин дьэ бу кырдьык киһи саҥа тыыным тахсан диэбит наһаа куһаҕан буолар бу карантин кичи наһаа элбэх киһини туохтаата диэ Тохтуспакка иэдээн кыайан дьону кытта алтыспакка Дьэ бу бу эппит бу куйур оҥоруутугар дьэ итини саҕалыыбын диэтэргин эрэ ыҥырыы ыытар буоллаҕын дьэ саҕалыыбын диэтэрбин да диэтим да ыытабын ыҥырыы бассаабынан Бастаан дьэ туттар оҥорор материалбытын бэлэмниир буоллахпыт дии. Онтон дьэ оҥорутугар. Уоннаттан именно бу сөрүө диэн ис туругун, ис тутулун, туохтан хайдах оҥоһун баран син биир барытын үөрэтэбин. Маннык ылда хат оннук күн диэбэккин быраабылалаах барыта туох баар сөрүөн холобур туга ити эттим дии үс олбоҕун үс араас уже туохтаах киһи бэйэтин кутугар, сиэригэр, туомугар барыта туохтаах сыһыаннаах буолуохтаах диэн. Сөп. Манна биһиэхэ саамай эдэр дьоннорбут ити Олоҥхо дьиэтин үлэлиир Окоемова Евдокия Назаровна уже эмиэ дьону үөрэттэ. Миигиттэн үөрэнэн уже билигин биэс киһиэхэ үөрэтэ сылдьар. Бэйэм учууталларым учуутал. Били бу талааннаах киһи удьуорданыахта, удьуордардаах буолар дииллэрини билиибин-көрүүбүн сатабылбын, сахалыы өйбүн-санаабын дьоҥҥо тиэрдэбин диэн бу былырын олоҥхо ыһыаҕына. Бэйэбэр индивидуальнай бэйэм туох кинигэ таһаарбытым фото кинигэ диэн сөп. Бу манна буоллаҕына иһигэр туоҕум история, творческая историям бар, кылгас. Уонна бу маннык дьэ хантан хайда үөрэтиим аһа. Хас хардыытына. Бардын Оны төһө экземплярынан таһаардын? Бу бэйэбин индивидуальный соҕотох үөрэтэригэр уонна бу дьоҥҥо көрдөрөр. Онтон бу хас сырыттаҕын аайы маннык реклама курдук көрдөрөр буоллаҕа дьону дьоннор атыыга холоро ыйыталлара буолуо дии таһаараҕын дуу диэн. Атыыга дьэ. Отон атыыга хоох буолуо пока пока мен туохта мастер игин буолар итин ол иһин атыыга таһаарар тугум быраабым да буолуохтаах. Сөп улахан тугум суох ол иһин буоллаҕына просто бэйэм бу дьоннорбор, оҕолорбор кэнники өйдөбүл хаалар курдук. Мария Николаевна дэгиттэр талааннаах олох. Үйэҕэ хаалар Оҕуруотчут. Бэрдэ олох. Аны онно кинигэ иһин таһаарар эмиэ. Мен маннык кинигэлэри семейный архив курдук араас темаларынан барытын таһааттарабын. Только ол гынан баран биирдии устука. Биирдии устука. Кэнники оҕолорум көрөллөр. Пока для себя буллаҕа. Пока. Онтон билим бу олоҥхо дьиэтигэр наһаа үчүгдүк үлэлиибит. Кинилэри кытта ыкса сибээстээхтик үлэлиибин. Вера Васильевна барҕа махтал, поддержкалаан биһигини олох бу улахан дьиэтин туран биэрэн биһиги наһаа элбэх киһини билиини көрүү үөрэттэрдэ дии. Уоннаттан биһин бу туохпутун проекпытын защиталыахтаахпыт, көмүскүөхтээхпит бу сэтинньи үс күнүгэр диэн былааннаабыта. Вера Васильевна. Ол кимнээх иннилэригэр кимнээх эрэллэр? Это онлайнынан ыытабыт. Онлайн через ыытабыт диэн. Сэтинньи үс күнүгэр уже былааҥҥа туруорбуттара. Сомоҕолоһуу күнүнэн диэн. Сомоҕолоһуу күнүнэн диэн оҥоруохтаахпыт. Онтугуйбутун инники былааным буолуохтан билин онно бэлэмнэнэбит. Ол 75 устуукабытын барытын хомуйан, сорох бабушкаларым дьоҥҥо бэлэхтээн кэбиспиттэр, оҥорорсон деген. Сөп, онтуйдарын иин төттөрү хомуйан иин уларсан иин барытын 75 устууканы баар оҥоруохтаахпыт. Кындайаана Эрилик эмиэ уонтан тахса киһини үөрэттэ. Бэйэтэ били эмиэ тугуна телевизор киин тахсыбыта дии. Уже Эмиэ мен үөрэнээччим буолла. Мин үөрэнээччим, кини миэхэ үөрэммитэ. Үйэтин хара маннагыттан билсиэхпититтэн ыла наар ымсыраан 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 баран дьэ эмискэ төлө баран начаас үөрэммитэ. Бириэмэтэ кэлэр буолла Бириэмэтэ кэлэр кини бэйэтэ уһуктар, кини бэйэтэ ис туруга көрдүүр эбит саха тыыныгар. Ити баачы кырдьаҕаһы хааххып тоһуйдьан сүбэлэттэр дьэн синэтэллэр. Анна курдук дии. Маладьыастар. Сөбү холоро Мария бу эн бу биһиги кэпсэтиибитин истиннэр бу эн курдук эйиэхэ үөрэниэн баҕалаах дьоннор баар буоллахтарына эйигин Намҥа олоҥхо дьиэтиттэн булар буоллахтара дьэ эн түрүпүөҥҥүн. Аха, Вера Васильевнаттан олоҥхо дьиэтиттэн булаллар. Онно ватсапка даҕаны ситтибэһин баар буоллаҕым. Инстаграмҥа эмиэ баар. Инстаграмҥа эмиэ баар. Сөбү кыргыттар онтон бу бу саха айкут түмсүүбүтүгэр бу эһиги курдук төһө кыттааччы баарый? Биһиги уопсайынан манна хаһы ылан үлэлиибит. Билигин ахсыабыт бэйэбит түмсүүбүт иһин буолаа дии. Ол курдук үс учредитель бар. Биир Бүлүүттэн Октябрина, Октябрина Уонна буоллаҕына Улар дьүөгэ курдук Октябрина диэн. Юрист кыстаахпыт бэйэтэ Дьокуускайтан сылдьар. Онтукалык буоллаҕына Нацура эн Туярайы уонна бу Алевтина Афанасьевнаны кытта Валентина Ивановна кинилэр туохтар тиитин быһыытынан үлэлииллэр. Именно бу проекты салайааччылар буоллаҕа дии. Ону кытта тэбис тэҥҥэ бу үлэлэр дьоннорбутун аахтахпытына хара баһаам булахтара дии. Улуус улуус ахсын тус-туспа дьон бөҕөлөөхпүт диэххэ сөп. Ол курдук биһиэхэ биир дойдулаахпыт эмиэ Зарема Романовна Бочкарева холобура биһиги кытта тэбис тэҥҥэ үлэлии санаалаах бүгүн кэлэн олоруохтара да хомуйуоҕайын билигин коронавируспут наһаа мэһэйдээтэ. Аны тиэрдэххэ сөп. Биһи була быйыл бу кырдьаҕастар декадаларын силэстэн наһаа үчүгэй проектаах дьон олоххо киирбэккэ пока турар. Ол гынан баран биһиги билигин виртуальный туризм диэни оҥорон эрэбит. Онтукутун бу эмиэ киллэриэхпит олоххо. Былааммытын баҕар киэҥ буллаҕа дии. Зумунан мастер-класстарбытын олох күскэ киллэрээр олоробут, бэлэмнии сылдьабыт. Ол дуо энергетическай династия хайбаа киһиэхэ доруобуйатыгар олус туһалаах например диэххэ да. Онтукутун булаан Флора билигин эмиэ Лыткин Матвей Иванович эмиэ кэстин оруот. Туохтутун дистанциятын тутуһан билигин да гынахтын сөп диэн гынан баран билигин хадара сир куттанабыт буоллаҕа дии. Доннору сэмиэттин оккуннаады. Инне биир тэбистеҥҥэ үлэһэр дьонорбутугар олорун диэн махтанабыт. Ол курдук былаана бу Нам улууһугар бастаан иһин биир төрөөбүт түрбэҕиттэн халыыр ордук диэн санааттан биһиги бу проектын Нам улууһуттан саҕалаатыбыт. Онно биһиэхэ төһүү күүс буолбут дьоннорбутугар олуһун диэн махтанабыт. Ол курдук улууспут баһылыгар Юрий Никитич Слепцовка биһигини тэбистэҥҥэ бу манна үлэлэһэн, сүбэ биэрэн барытыгар кыттыһартан олус диэн астынабыт. Уонна бу бэйэбит туохпут кини баһылыкпыт туохпут кини Заболоцкая Анастасия биһигини тэбистэҥҥэ ити туох престарел үлэлиэхтээхтэр. Онтуга була диэн виртуальнынан пока киириэхпит барыта сабыллаах. Илиэркэни олох сабыллаах. Оннук буоллаҕай. Аха, онтон биһи бу билиэн именно Мария Николаевнаҕа билиэн наһаа махтанабыт, тоҕо диэтэххэ биһи киниттэн сибилэттэрэрбит элбэх. Ол курдук биһиги билигин туохпутун киниэхэ сертификатпытын туттарахпытын баҕарабыт. Ол курдук Өлүөнэ очуостарыгар туттараллар Дьөһөгөй ситимэ түмсүүгэ салайааччы Амата Мария Кыайыы 75 сылын сөрүө олбох 75 бырайыак кыттыылаах 12 киһиэхэ ананан биэрэбит. Маны биһиэхэ буоллаҕына туохпут төлөнөр, баран кэлээһиҥҥит уонна путевкалар төлөнөр. Барытын төлүүбүт. Маны эһии балаҕан ыйыгар дылы туһунан Истиҥ эҕэрдэ. Эһиги эҕэрдэҕитигэр биһи истээччилэр, көрөөччүлэр кыттыһабыт. Биһи манна диэтэхпитин баарайса бу былырыын буоллаҕына бу хас буоллаайы. Нам улууһугар кэлэ сылдьаммыт балаҕаҥҥа киниэхэ Вера Васильевна дии. Кэлэ сылдьыппыт кинини Августина Николаевна Бүттүскэ парыйынан. Ол кирэттахпына арай сахалыы таҥастаан наһаа сүүрдүк ыллыыллар манна. Истина сөрүө өрө ойороллор. Элбэх паайалар көрөргө наһаа кыһыабай астылар киһиһэр. Били көрөн. Ону көрөттаан олор били Туохтан маннык үчүгэй түмсүүлээхтик үлэлииргитий диэн Августина Николаевна бэйэтэ олох тохтоон барбыта. Кэлэн үөрэнэ барбыта дии. Соһуйан аай барбыта, бэйэтигэр Горнайга эмиэ ыҥырбыта. Биһи Горнайга эмиэ туохтаахпыт, туризмыттан эмиэ барыахтаахпыт дии. Барыахтаахпыт. Онно эмиэ бу Намыловыттан хас эрэ киһибитин мунньаммыт эмиэ илдьи барыахпыт. Опыт атастаһыыта диэн. Ол оннук курдук бу бэйэ-бэйэни кытта опыт атастаһар наһаа үчүгэйбит. Уонна туспа-туспа айылҕалаах дьоннору кытта билсэн, киһи саҥаттан саҥа үөрэнэн, үөрэ туоҕун курдук диэн этэллэр дии били олоҕун тухары үөрэнэҕин диэн. Оннук. Ол курдук биһиги төйүс тэҥҥэ маннык үүнэ сайда чэчири туруохайан сахабыт сирэйимит ыҥырабыт. Сөп уонна бу үөрүү кыымыгар уйдараммыт истээччилэрбитигэр бу кэпсэтиибит түмүгэр эһи тугу баҕарыытыгый? Кырдьаҕастар дигардарын силэстэн диэхпин баҕарабын. Сен биһиги аҕам саастаах дьоннорбутугар баҕара этибит дьолу, куруук үөрэ-көтө сылдьан санааны хаһан да түһэриниэххэ наада дии саныыбыт. Ону кытта Кытаанах гынаата доруобуйаны. Ону кытта буоллаҕына Үөрүүгэ бэринимиэн. Аха. Уонна туох диэн баарын билим. Оҕолоргут, сиэннэргит тапталларгытынан уһун дьоллоох олоҕу олорут. Сөп ону эйиэхэ бу кыргыттарга Бу түмсүүгүт Саха Айкуту Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр общественнай түмсүүгүт өссө даҕаны сайда, биллэ турдун, өссө даҕаны айа тута сылдьаргытыгар инники былааннаргыт туола турдуннар, түмсүүгүтүгэр кыттыһааччылар, үлэлээччилэр куотун даҕаны кыттыһа элбии турар, элбии кэҥии хаҥыы тураргытыгар баҕарабыт. Этэҥҥэ буолаҕыт.